Nā pule ua Kuilima Ma kēlā ʻaoʻao o ka lani. A honi kou maka. E Hiʻialako. E Hiʻialako. Liʻuliʻu iki. Liʻuliʻu iki. E mālama i kēnā maʻoni. Mai, mai o kou halele. Aloha ʻino nō Wordsworth. Hoʻohenehene a i ʻole hopohopo ka poʻe iā ia. He ʻiole liʻiliʻi ʻo Wordsworth e noho ana i ka maʻukele ma ka pae ʻāina o Hawaiʻi. Ua noho ʻo ia ma laila me kona mau mākua. Kona mau kaikaina. A me he kaikuahine. A ke kipa aku ʻo Kupuna Wahine, ola ka nahele maʻukele me ka makani wiliwili, me ka poʻe e kipa aku kipa mai a hulahula pū. A he nui loa koʻu aloha i ka hulahula. Akā ʻaʻole like ʻo Wordsworth me kekahi o nā ʻiole e noho nei ma Hawaiʻi. A i ʻole ʻo ʻĪkālia. A i ʻole ʻo Iāpana. A pēlā ʻiʻo pū nō ʻo ʻApelika Loa. He haku mele ʻo Wordsworth. A ʻoiai he haku mele, hiki ke haku. Pilikia nui. Ma ke ola o ka ʻiole liʻiliʻi. ʻO ia hoʻi no ka poʻe a pau. Ma kekahi o nā kakahiaka. Ma kāna kakuaʻana a me ke kaikuahine. E holo ʻāwīwī ana. No ka hoʻomākaukau ʻana i ka hele kula ʻana. Aia nō ʻo Wordsworth ma waho. Ma ka wā mua, holo nā ʻiole ʻē aʻe i kahi uʻi. Akā ʻae ʻo Wordsworth i ka ua e heleleʻi ma luna ona. Ua nānā ʻo ia i ka ua e kapalili ana ma luna o kona mau ʻumiʻumi me ka noʻonoʻo ihola. Kohu mea lā he mau kukui Kalikimaka o ke kumu Kalikimaka ke aka o ka lā. ʻAe, hūlali nō e Wordsworth! E noho ana ʻo ia ma kahi kokoke i ka lohi kalo me ka nānā ʻana i nā kēhau e kulukulu iho ana. Kohu hunahuna mele kūlia hinuhinu ma luna o nā lau. E nānā, uʻi wale! I kekahi manawa, E hoʻohāmama e i kona waha no ka ʻai ke kulu wai e hoʻopā i kona alelo. Nānā! E kulukulu ana kēia kēhau me ka pohā ʻole. Akā ʻaʻole nā ʻiole ʻē aʻe i nānā iki. ʻO ia hoʻi, ua ʻike mua lākou i nā lau kalo ma ko lākou mau ola. Akā ʻoiai he haku mele ʻo Wordsworth, e kiʻi ana ʻo ia i kāna peni. A e kākau e pili ana i kāna e ʻike ai. He kēhau ʻāhinahina ma luna o ka lau kalo. E kulukulu a kaʻahina mai kekahi kihi a i kekahi kihi. Waiho ʻole ʻo ia i kona ʻano. Me ke komo piha me ka manaʻoʻiʻo, e hāpai ʻo ia nona iho. E kaʻapuni i ka lau. Me ka ʻohi i nā kēhau kikokiko iā ia e holo puni ana, no ka lilo i hoʻokahi iā ia, i ʻoi aku kona hilinaʻi iā ia iho, mai kona wā ma mua. A he hulali nā paka ua. E nānā aku iā Wordsworth. He pilikia kona. ʻIke ʻo ia i nā ʻano mea ʻē like ʻole. ʻAʻole ʻo ia e like iki me nā ʻiole ʻē aʻe. Sha! ʻO ia kā hoʻi! Hopohopo kona mau mākua iā ia. No ke aha lā ʻaʻole hiki ke like ʻo Wordsworth me nā keiki ʻē aʻe? No ke aha lā ʻo ia e noho mehameha mau ai ʻo ia hoʻokahi? No ke aha lā e hele a pīhoihoi ʻo ia? No nā kēhau. A me nā ānuenue kohu ʻole. Akā ʻaʻole nō ʻo Wordsworth i ʻike i nā ānuenue kohu ʻole. No ke aha lā ʻaʻole ʻike lākou i ka hoʻokalakupua o nā ānuenue? I kekahi manawa, ʻike ʻo ia i ke ānuenue ma ke ʻano he pena hanini. A i ʻole he mau miliona pulelehua e kui lima ana ma kēlā ʻaoʻao o ka lani. E kākau ihola ʻo ia i kona i ʻike ai. E kākau ihola ʻo ia i kona i ʻike ai. ʻAe, ua hoʻohenehene ka poʻe a pau iā Wordsworth, a i ʻole? Ua hopohopo lākou no kona pono. Na ka poʻe a pau i hana koe ʻo Emily. Maopopo ʻo Emily iā Wordsworth. I kekahi manawa, ʻo ka mea wale nō e pono ai, ʻo ia nō he hoa aloha e ʻae wale i kou ʻano me kou wehewehe ʻole ʻana. He keu a he hoa pili ʻo Emily. Ua hiki iā Wordsworth ke ʻike kākela holoʻokoʻa ma kekahi ʻāpana piha e kanu ʻia ana ma ke one. E nānā i nā nalu, ua maopopo leʻa ʻo ia i kona hiki ke ʻike i lālani o he mau wāhine male e hulahula ana ma loko o nā nalu mōakāka hōkua keʻokeʻo. No ka mea, ke launa ʻo ia me Wordsworth, ʻo Emily kekahi. Hiki ke lohe a ʻike i ka hoʻokalakupua e kaʻapuni ana. E Wordsworth, he haku mele maoli nō ʻoe. He haku mele ʻoiaʻiʻo. He haku mele ʻoiaʻiʻo. E hoʻomau e kuʻu mau pua ʻeleu. A hui hou. He mea ʻole ka manaʻo o ko kekahi e pili ana iā ia. I kekahi lā, ua hoʻouna kona kumu i memo i ko Wordsworth mau makua ma ka hale. Ua wehewehe ka memo i kona noho wale me ka lauele ma kā nā haumāna ʻē aʻe e komo a paʻahana ana ma kā lākou mau haʻawina. Ua pono ka hoʻomaopopo ʻia ʻo ia i ʻekolu manawa no ka nānā pono ma ka wā papa makemakika. ʻO Wordsworth wale nō ka mea i ʻike i ke kumu o ka lalau o kona noʻonoʻo ma kēlā lā nō. Ua ʻike maka ʻo ia i ka hoʻohenehene ʻia o kekahi haumāna hou e kekahi mau poʻe ma muli o kona ʻokoʻa. E nānā i kona mau ʻumiʻumi ʻano ʻē. Kau nui kona manaʻo i ka wā o ka lā. No ke aha lā kākou e hoʻohenehene aku ai i ka poʻe ma muli o ko lākou ʻokoʻa ke nānā aku mai a kākou mai? Ma kēlā ʻauinalā iā ia e noho hoʻokahi ana, kākau ihola ʻo ia i kona i ʻike iho ai. Ua kapa ʻo ia i kāna poema ʻo No ke One a me ka Hau. Inā aia kuʻu ʻānela one ma Hawaiʻi nei, e launa me he ʻānela hou no Maine ma ʻō, e hoʻopalaoa i ko lāua mau ʻēheu. E ʻōlelo hāwanawana aloha Pehea he mehana ʻoe ke hoʻopā aku He mehana ʻoe ke hoʻopā aku A i ʻole e kū wale e nānā pono a ʻōlelo mauhala. ʻAno ʻē loa kēia mau ʻēheu. ʻAno ʻē loa kēia mau ʻēheu. E huli akula me ka ʻakaʻaka. A e huli akula me ka ʻakaʻaka. Inā aia kuʻu ʻānela one mai Hawaiʻi nei, e launa me he ʻānela hou no Maine ma ʻō, e hoʻopalaoa i ko lāua mau ʻēheu, e ʻōlelo hāwanawana aloha. Pehea he mehana ʻoe ke hoʻopā aku? ʻAʻole ka haku ʻana i nā poema he kōkua ma ke kula. Ma hope o ka memo mai kona kumu mai. Ua kūʻai nā mākua i ʻukulele nāna. E Wordsworth ē, e hoʻokani e like me nā keiki ʻē aʻe. A laila, ua lawe kona pāpā i papa heʻenalu nona i ka hale. E Wordsworth ē, e hele a heʻenalu e like me nā keiki ʻē aʻe. A laila, e hoʻokani ana ʻo Wordsworth i kāna ʻukulele hou me ka heʻenalu pū. Akā, e hoʻomau ana ʻo ia i ke kākau ʻana i kona i ʻike ai i loko a i waho ona. E hoʻomau nā ʻiole i ka hoʻopuka. E nānā iā Wordsworth. He kanaka ʻano ʻē loa ʻo ia, ʻaʻole anei? Ua hoʻomau kona kumu e hoʻouna i mau memo i kona mau mākua. Wordsworth! A laila ua hoʻomaka ma kekahi kakahiaka o Nowemapa. Ua hoʻomaka me nā paka ua liʻiliʻi. A laila ua hoʻomaka he hekili a me he lapu uila e hoʻopihapiha i ke ea. A me he kuʻi hekili. ʻO ka ua i heleleʻi maila me he mea lā ʻaʻole ia he paka ua, kohu mea lā he mau nalu. Ua pono nā keiki e noho loa i loko o nā hale. ʻAʻole i hiki i nā mākua ke hele i ka hana. ʻAʻohe i ʻemo hoʻomaka nā ʻiole e namunamu. Mai ʻana ka lā, ʻaʻole ana lā e kū ka ua. Ua ʻike ka poʻe a pau i ka pōuliuli me ka manaʻolana ʻole i kēlā lā kēia lā. ʻO ka poʻe a pau, koe ʻo Wordsworth. Ma kekahi pōʻele, kīkēkē ka puka o ko Wordsworth hale. ʻO ko Emily makua kāne kēlā, a luhi ke nānā aku, a pulu pū. E ʻoluʻolu, ma hea lā ʻo Wordsworth? Maʻi loa ʻo Emily. ʻAʻole hiki i ke kauka ke kōkua iā ia. Ke nāwaliwali nei ʻo ia. Ke noi nei ʻo ia i nā pua ʻawapuhi keʻokeʻo. E Wordsworth, ua pau ka pono o nā pua ma kēia ua. Uē ʻo ia ma muli o kona makaʻu i ka hekili me ka uila, akā, ʻaʻole hiki iā māua ke hoʻokū i nā kani o ka inu. E Wordsworth, e ʻoluʻolu, e kōkua iā māua. ʻO ʻoe ka mea ʻike i nā mea a mākou e ʻike ʻole ai. ʻO ʻoe ka mea ʻike i ka lā i loko nō o ka pōʻeleʻele. E ʻoluʻolu, e kōkua iā Emily. E Emily, e hoʻomaopopo i nā pua e hoʻoulu ʻia ana ma ka pīpā alanui, a me ko kāua hoʻohiki i ka ʻako ʻole iā lākou, i hiki i ka lehulehu ke luana pū me lākou. E Emily, e hoʻolohe mai. Mohala mai me ka ʻaʻala. No kekahi manawa iki pauaho, he pua ʻawapuhi keʻokeʻo. E kīkaha e like me nā kalapuna, e ʻōlali, ʻōlali, e pīkai, me ka hoʻokuʻu ʻia he heʻe nalu ma luna o ka huia. A naʻu i haku i kēia i ke kakahiaka nei nō e pili ana i ka pua lehua, ʻo ia hoʻi kāu pua punahele, e Emily. ʻO ʻoe kēlā pohā hoʻokalakupua. Ma nā lani o ka pokilai, he mau miliona mau nalo ʻuīʻuiki ʻoe. Ma nā pō kau wela mehana, he puʻupuʻu lima piha i ke kāhāhā. Nani makamae ma ka piha i ke ahi. ʻO ʻoe ʻo Lehua, ʻo kā kākou pua ua. E like ka hekili, ka uila, a me ka ua, me he kelekū me nā ʻelepani e hoʻokani ana i nā pū piha, nā hale peʻa kaha papamina i piha i nā ʻano waihoʻoluʻu like ʻole a me ka ʻakaʻaka nui loa. E hoʻomākou Pegasus mau ʻēheu i nā kiʻi pena ma kēlā ʻōʻō kalani. Na ua hinahina nā ʻelepani e kūwili. ʻO ka lika ʻo ia, ʻo ka leʻaleʻa kelakū. He mau ʻōpū nā huila pōniuniu i nā kikikiki e emi mai. Nā ʻōpiopio me he kāke pūpū lā, nā kala one kūhaʻo o kuʻu kuʻemaka. He ua he loka pia koa ka hele mai. ʻO Helo Papa, he aha lā ia? Nā ʻelepani, nā ʻelepani, nā kalona, nā liʻo lāʻau, a kūpiʻo ʻino nō ia luna. E hahai i nā kani. E hahai i nā kani e hele mālie. E hahai i nā kani i ka leʻaleʻa kelekū. E hahai i nā kani e hele mālie. E hahai i nā kani i ka leʻaleʻa kelekū. La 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 la. E holo mākou Pegasus mau ʻēheu i nā kiʻi pena ma kēlā ʻaoʻao o ka lani. La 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 la. Ma kēlā ʻaoʻao o ka lani. La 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 la. Ma kēlā ʻaoʻao o ka lani. La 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 la. Ma kēlā. Ma kēlā lani. Ma kēlā lani. Ma kēlā lani. E Wordsworth, hiki iaʻu ke ʻai ke kanakē pulupulu. ʻAʻole nō au makaʻu i ka ʻino a me ka ua. E ʻoluʻolu e hāpai i kaʻu mau pale puka aniani, a he piʻi koʻu maikaʻi i loko oʻu. E ʻoluʻolu e heluhelu mai i kāu mau poema. E ʻike kākou i ka ua a me ka pōʻeleʻele wale nō. E haʻi mai iā mākou e pili ana i ka mālamalama o ka lā a me nā ānuenue. Ke keleku a me nā pua. Ua hoʻomaka akula ʻo Wordsworth i ke kaʻana like ʻana i kāna mau poema me nā ʻiole ʻē aʻe. A laila i hiki mai. Ua kū ka ua. Ua hōʻike ka lā i kona alo pālaʻelaʻe. Ua hoʻomaka e ʻōpuʻu mai nā pua. Ua pā mai nō ka lā ma kekahi lā hou aʻe ma Hawaiʻi. Akā ʻaʻole nānā nā ʻiole i kēia mau loli, no ka mea, ua ʻike lākou i ia mau loli ma mua o ka hana ʻia. Ua ʻike lākou i ka lā me ka honi pū i nā pua ma loko o kā Wordsworth mau poema. He haku mele nō ʻo Wordsworth! I kēia manawa, ke noho nei ʻo Wordsworth a nānā i nā nalu e pae mai i ka ʻae kai. ʻAʻole nō nā ʻiole e luliluli hou i ko lākou mau poʻo. Ke kākau ʻo ia i kona e ʻike ana ma loko o kahi lau. ʻO kekahi pāka ua e kuho ana i loko o kahi hālokoloko. ʻAʻole nō lākou i hoʻopuka. E nānā. ʻAʻole nō lākou maopopo no ke aha lā ʻo Wordsworth e paʻa ai ma kona ʻano. ʻAʻole nō lākou maopopo pehea lā ʻo Wordsworth e ʻike ai. A ʻike i nā ʻano mea nui like ʻole. Akā, ʻaʻole nō lākou hopohopo iā ia. O hoʻohenehene iā ia. I kēia manawa e nānā lākou iā Wordsworth me ka ʻōlelo. He haku mele ʻo Wordsworth! Shh! E hele mālie me nā leo iki. I hoʻoluhi ʻole iā Kupuna Wahine. Akā, shh! E mālie maila ka hale me he mea lā ʻo ka hola ʻekolu o ke aumoe mau. Kohu mea lā, mālama ka hale i kahi mea hūnā nui. E hāmau, e hāmau. E hāmau, e hāmau. Ke poina mau nei ʻo Kupuna Wahine. E hāmau, e hāmau. Ke pane nei ʻoe i ka hoʻoholo i ka wai. E hāmau, e hāmau. Ua nāwele hou ka maka aniani iā ia. E hāmau, e hāmau. Ua poina ʻo ia i koʻu inoa. ʻAuē nō hoʻi ē, he pilikia nō ʻo Kupuna Wahine, kohu mea lā ua loli ʻo ia. Malie loa ʻo ia i kēia lā. Ua ʻai iki au i loko o kona lumi. Ua hana ʻoe i ke aha lā, ʻaʻole kūpono ka hana pēlā. Ua ʻike anei ʻoe iā ia, he aha kāna e hana ana? ʻAʻohe mea nui e ʻike ai. Ua noho wale ʻo ia me ka nānā ʻana i ko Pāpā kī. Ua hiki mai ʻo Kupuna Wahine i mehameha ʻole nō, ua pono ko kākou kōkua. E hāmau, e hāmau. Ke poina mau nei ʻo Kupuna Wahine. E hāmau, e hāmau. Ke pane nei ʻoe i ka hoʻoholo i ka wai. E hāmau, e hāmau. Ua nalowale hou kona maka aniani iā ia. E hāmau, e hāmau. Ua poina ʻo ia i koʻu inoa. Ua mālie loa koʻu hale nei. Me he mea lā, he hale waihona puke a i ʻole he haukapila. E aho koʻu launa aku me koʻu mau hoa aloha ma ka papa karatē. Ua loaʻa iā Emily he ʻili kuapo uliuli. Ua loaʻa iā Elliot lāua ʻo Dylan he mau ʻili kuapo melemele. Akā, ua paʻa nō ʻo Wordsworth ma ka pae hoʻomaka. E hoʻāʻo ana e piʻi ma ʻō aku o ka pae hoʻomaka o ka ʻili kuapo keʻokeʻo. Akā, ma ke ʻano he sensei. ʻO ia hoʻi ke kumu e ʻōlelo ai. He kūikawā kākou ma ko kākou ʻano ponoʻī. No laila, ʻaʻole ka loaʻa o ka ʻili kuapo keʻokeʻo he hoʻoluhi iā Wordsworth. A i ʻole na Dylan e kapa henehene ana iā Wordsworth, ʻo Wordsworth, ʻili kuapo keʻokeʻo. A laila ma kekahi kakahiaka Pōʻaono. Komo ʻo Wordsworth i kona gi. ʻO ka ʻaʻahu keʻokeʻo o nā haumāna karate e komo ana. Ua hele wāwae lākou i ka dojo karate ʻo ia hoʻi ke kula. Ua kāʻalo lākou he ʻiole makule e noho ana ma lalo o ke kumulāʻau. Ha! Ma kekahi manawa, ʻike nā hoa pili i ka manaʻo kikoʻī o kekahi hoa me ka hoʻopuka ʻole i kekahi mea, ʻeā? Ke noʻonoʻo nei au he aha kona e noʻonoʻo ana ke ʻike ʻo ia i nā kamaliʻi e holo a pāʻani ana. Manaʻolana paha ʻo ia e lilo hou i kanaka ʻōpio. Kaumaha paha ʻo ia ʻoiai ʻaʻole hiki ke holo a i ʻole hana karatē. Kohu mea lā hauʻoli loa ʻo ia ke nānā aku iā kāua me ka hana ʻana i nā ʻau kata. Pēlā pū nō ʻo Kupunawahine kekahi. Hauʻoli ʻo ia i ka nānā ʻana i nā kamaliʻi iā lākou e holo a pāʻani. Manaʻo ʻoe e nanea ʻo ia ke lohe i kekahi kani iki a me ka ʻakaʻaka pū. He mau makahiki e pono ai ka hoʻoulu ʻana i kahi mea kanu, kumulāʻau, a i ʻole laʻalāʻau, no ka lilo ʻana i bonsai. He pono ka ʻokiʻoki a hōʻomoʻomo no nā makahiki he nui. Ua like paha ka ʻelemakule me kahi bonsai. E hōʻomoʻomo nani ʻia. Pehea kou manaʻo? Lāʻau nā kuli. Paʻa nā ʻaʻa kokokino. Paʻa nā wāwae. Hemolele nā lima. He mau makahiki o ka hana luhi. ʻOlohiʻo ma loko kona kino akule. Noho maluhia nā makani me nā ua. Pā ikaika ihola, kinai wale kona alelo ma ke wai. E noho ʻoʻohu ʻo ia. Me nā manaʻo kaiamu, ʻoiai aia e puni ana nā ʻōpiopio e kāwowo nei, e kuwala a hoʻomalō i ko lākou mau lima wīwī. E hoʻolohe ʻo ia me ka hāmau. Ko lākou mau ʻakaʻaka, ko lākou mau moeʻuhane a manaʻolana, e nānā ʻo ia me ka hāmau, ko lākou mau lima ʻōpio, e hulahula, e hulahula, me ka nānā ʻole ma ke aheahe. No kona mau manaʻo, ke hulahula pū nei mai kona wahi e noho nei. No laila, ua hiki mai ka wā laholio. E like ana kākou me Wordsworth a e lilo ana i mau laholio a e kīkoʻo. aʻe i ko kākou makakū. E, ke napoʻo nei ka lā. Like kēlā mau me he mau kalaheheʻe ke nānā aku. ʻIke au i mau iʻa mālolo me nā lā uliuli, ʻākala a mākole me ka hiʻu a Hina a uliuli. A he, e nānā iā ia e lele aʻe e like me he loea koali lelepina me kona mau lā e kīkoʻo piha ʻia. A e nānā i kēia manawa, aia he kalikona e hahai nei i nā iʻa. E nānā i ke ahi ʻōlapa aku ana mai kona waha e like me he lua pele, me he luaʻi pele e kīkī aʻe ana. A he, e nānā i kēlā poʻo nunui. Me nā pona maka makuʻe a me kēlā huelo lōʻihi loa me nā unahi poni ʻaʻalani. Auē nō hoʻi ē! Aia ʻo ia ma ʻelua ʻīniha mai ka iʻa mālolo. E mālama ana ʻo ia i pāʻina ʻai iʻa. He aha kāu e ʻōlelo ai e Wordsworth? Ke holo nei au ma luna o ka iʻa, nā ʻano wahi like ʻole o koʻu maka. Ma ʻō, kelepiha i nā kumu lāʻau, a lea ahi akula kahi pūʻulu wai hoʻoluʻu ma mua o kekahi ānuenue ma nā lani, ma luna aʻe o he mauna i kekahi hale aliʻi, kahi e hele makule ʻole ka poʻe, kahi e nanea ʻole i nā lā hānau. E Wordsworth ē! Aloha! Ma hea lā ʻoe? Manaʻo ʻoe e makemake paha ke kalekona e ʻai i ka iʻa, e Wordsworth ē? ʻAʻole. E ʻalo ana ke kalekona i ka iʻa mālolo i kona hale aliʻi ma mao ke kuahiwi. ʻO ia hoʻi, ʻaʻole kaʻu ia he iʻa maʻamau. He aliʻi! ʻO ka mea kiʻekiʻe, ʻo ka iʻa mālolo! E nānā, ua nalowale kona poʻo a huelo i ke kalekona. I kēia manawa like kona nānā ʻana me he ʻīlio ʻāhinahina hoʻālohaloha e ʻalo ana i kona kāpuhi, ʻo ia hoʻi ka iʻa mālolo. Ke nalowale nei nā lā lele ʻole, i ka iʻa mālolo kekahi. I kēia manawa, like kona nānā ʻana Me he nahesa ʻāhinahina lōʻihi. A ua haʻalele ke kaʻi huakaʻi aliʻi, a ke hele nei i kekahi kaona aku nō. Ua kani ka hola no ko kāua haʻalele kekahi. ʻO kēia ka wā ʻaina ahiahi. A he manaʻo au e haku ʻo Wordsworth i kekahi poema. Mau nō ka uʻi o kēia lau maloʻo a kahiko. E like me ka lihilihi lahilahi, a i ʻole ka ʻēheu pulelehua. Loli mau nā mea a me ka poʻe. E like me nā ao e haʻoneʻe ana i kā lākou kinona a me nā waihoʻoluʻu. ʻAʻole ʻo kupuna wahine ke kupuna wahine aʻu i kamaʻāina mua ai ma hoʻokahi makahiki aku nei. ʻO ko kākou hoa, ʻo ʻIolemakule, ʻaʻole nō ʻo ia ka ʻiole ʻōpio ikaika ma kekahi wā. Maikaʻi kekahi mau loli, ʻaʻole anei? He lau paʻapaʻaina, maloʻo, e uhi i koʻu poho. He lihilihi lahilahi nō. Nā ʻēheu pulelehua me he haliʻa lā o kekahi wā. Iā kupuna wahine i pūliki mai iaʻu me ka ʻōlelo. Pehea mai nei kuʻu wahi Wordsworth? Iā kupuna wahine i hoʻouna mai iaʻu i mau makana. Ma nā lā kūikawā o ka makahiki. Iā kupuna wahine i hāʻawi mai iaʻu i ke kanakē. Ma mua pono o ka ʻaina ahiahi. Iā kupuna wahine e haʻi mai i nā moʻolelo. Ma ʻō aku o koʻu wā hiamoe. ʻO kupuna wahine ʻo ia iaʻu. No ka mea ʻo kupuna wahine nō ia. ʻAʻole ma muli o ka loaʻa o ka waihona hoʻomanaʻo iā ia, a i ʻole ma muli o kona ʻike i koʻu inoa. I kēia manawa ke nalowale nei kona waihona hoʻomanaʻo iā ia. Mau nō kona kūlana ʻo kupuna wahine noʻu. ʻAʻole anei? Kula! E komo mai e nā kūpuna i kēia lā kūikawā. He makana kā kākou kanaka haku mele kula, ʻo ia ʻo Wordsworth na ʻoukou. E ʻoluʻolu e hele mai i mua nei. E like ʻoukou me he kumu ʻoka, he kumu ʻoka. Dum, du, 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 du. Ulu hohonu nā ʻaʻa i ka lepo e ulu aʻe nani a ka lani. Kō ʻoukou he luke pau ʻole i piha i ke kaʻao o ka wā kamaliʻi ma mua loa o kā kākou hānau ʻia. E mea makamae ʻoukou, E kā mākou hahai mea makamae E kula hoʻokīnohinohi A pōhaku makamae. Aia ke kesa i ke kiko e nā kūpuna. ʻO ko ʻoukou mau moʻolelo e pūlama mākou no nā hanauna e hiki mai ana. E mea makamae ʻoukou ma kā mākou hahai mea makamae he kula hoʻokīnohinohi a pōhaku makamae. Aia ke kesa i ke kiko e nā kūpuna. ʻO ko ʻoukou mau moʻolelo e pūlama mākou e nā kūpuna. E hoʻohanohano iā ʻoukou ma kēia lā. Wahine, e hoʻomanaʻo ʻoe ma kou wā i hulahula ai? E hele mai, e hulahula me aʻu. ʻAe, e kuʻu moʻopuna pūlama ʻia, e hulahula kāua. E hulahula me aʻu, me kou mau kamaʻa hulahula. Kahi lua kolu, kahi lua kolu. Kahi lua kolu, kahi lua kolu. Lohe ʻo ia i ke mele o kona hulahula. Kahi lua kolu. Ke alakaʻi ʻia ʻo ia e hoʻomaka ka hulahula. Kahi lua kolu. E heheu, e hoʻowiliwili, e kaʻapuni kākou. E heheu, e hoʻowiliwili, e kaʻapuni kākou. E hulahula nei me aʻu, me kou mau kamaʻa hulahula. E hoʻomanaʻo ana ʻo Kupuna Wahine i kēia ma ke kakahiaka? ʻAʻohe oʻu nānā. ʻO kēia ka mea nui.